Pitharo o Allahu Ta'ala a sakn na da dn a kinanglan akn ko manga sakoto ako i pphanakoto iran. Na sa taw a magamal sa amal a inipanakoto ako niyan on, na ganatan ko ron ago so ipphanakoto niyan. Mataan a katawan akn so manga pagtaw a pkatalingoma siran sa alongan a maori sa manga amal a manga pipiya, a ndalagid o manga palaw sa Tihama a manga popoti a linang, na mbaloyin o Allah a bayan ka kikakayontong na da dn a lamba on. Pitharo i Thawban a ropaan ka rkami, pakarinayagan ka rkami, ka an kami kiran di khapd sabap ko di ami kiran katawi. Pitharo iyan a tig manga pagari niyo ago manga rpda iyo sa posd. Siran so tanto a mala a pkitindg iran ko kagagawii a amal sa lagid o pkhapasad iyo. Ogaid na igira miyabisa iran odi na minitadg siran so manga hiyaram o Allah, na di iran di ipasaln. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a di pkasold ko sorga so taw a adn ko poso iyan so maitk bo a kapangimporoan. Aya ptharoon a kapangimporoan na so di katarimaa ko bnar ago so kapphakaitoa ko manga taw. Pananggilai niyo so kapakatipo ka mataan a so kapakasiig na pkn iyan so amal a mapiya sa lagid o kapkna o apoy ko makadg a itagon odi na otan. Pimorkaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so pkn sa piribaan ago so pphamagana on. So salad a dirham a piribaan a pkn o mama a o ba di katawan iyan, na sobra sa misina sa miyaka-36. Di pkasold ko sorga so pginom sa arak ago so palaobog, go so mapaparatiyaya sa pasisihir, go so miyakitolaka ko madasg iyan. Sa taw a minom sa arak na da tarimaan a sambayang iyan ko sold o 40 ka kagagawii. Kabinasaan a miyaparoli a skaniyan oto a di manonotolan ko pagtaw sa asar bo ka di niyan siran mapakakala na di mamokg. Kabinasaan rkaniyan, kabinasaan rkaniyan. Sadn sa di mamakin'g sa totol ko isa ka pagtaw a di ran oto kabaya, na ododan sa tiyonag a timbga a tangila niyan sa alongan a maori. Mataan a aya mitataralo so siksa iyan ko manga manosiya sa alongan a maori na so manga panonolad. Di soldan a malaikat so walay a adn a asor on ago adn a toladn on. Katawan iyo so kapamaganta. Pitharo iran a so Allah ago so sogo iyan i matao ron. Pitharo iyan a so kaaloy angka ko pagari ngka ko nganin a di niyan kabaya a ipkhagowad iyan. Na adn a mitharo a tig iyan a antonaa i arangan ka amay ka sisii ko pagari akn so dii ko di tharoon. Pitharo iyan a amay ka ndodon so di ngka di tharoon na sabnar a miyasiyanta aka skaniyan, na o di ron matatago na mataan a kiyatempoan ka skaniyan. So kipanintaan ko mu'min na lagid o kabonoa on, go mataan a sadn sa mamaninta ko shay a kna ba on kapapatotan, na pmbalingan on so sinta iyan sa ginawa niyan. Mataan a aya pithamanan a marata i pangkatan ko Allah sa alongan a maori, na so mama a miyakikondaliya ko karoma niyan, oriyan iyan na inipamalata iyan, go so babay a piyamanotol iyan so pagns iran a karoma i. Mataan a aya pithamanan a miyakaratarata i pangkatan ko manga manosiya sii ko Allah, na so taw a piyalagoyan o manga manosiya ka sabap sa kadakag iyan. Go skaniyan i pithamanan a madakl i kadosaan ko manga mbawataan o Adam sa sii minisabap ko dila iyan. Sadn sa taw a tharoon iyan ko pagari niyan a hay kafir, na sabnar a miyapsan iyan so isa sa dowa oto amay ka lagid o pitharo iyan, na amay ka di na sabnar a mimbalingan rkaniyan. Sa taw a bataon iyan so kna ba niyan ama go skaniyan na katawan iyan, na miyaharam rkaniyan so sorga. Oba niyo taplisa so manga ama iyo ka sadn sa taw a nokol niyan so ama iyan na kakakapiri. Di khapakay ko Muslim o ba niyan pakatkawi odi na pangangalka so Muslim. Go sa taw a ikarang iyan so potaw ko pagari niyan, na mataan a di skaniyan ipaninta o manga malaikat taman sa di niyan ibtad. Sa taw a bonoon iyan so taw a miyakipsada a kna ba niyan kabebnari, na di dn makabaw ko baw o sorga. Go mataan a so kamot o sorga na pkhabaw ko darpa a 100 ragon a ilalakaw ron. Di ngka phayaga so kiyababayaa ka sabap ko morala o pagari ngka, ka khapakay a ikalimo o Allah na tiyobaan ka niyan, sadn sa pamagrgan iyan so pagari niyan sabap ko dosa niyan, na di dn matag matay taman sa di niyan manggalbk so miyandosa o pagari niyan. Di khapakay ko Muslim o ba niyan talikodi so pagari niyan sa rarangit ko kalawanan sa tlo gawii, ka sa taw a tawarangn iyan so pagari niyan sa kalawanan so tlo gawii, na o kapantagi kapatay na makasold ko naraka. Langon o omat akn na palaya khemaapan, inontas so manga taw a bibinayarn iran so kapmaasiya. Mataan a so karata a parangay na khabinasa niyan so amal sa lagid o kakhabinasa o soka ko gola a tnb. So taw a pmbawiin iyan so pamomgayan iyan, na lagid o aso a minggowan a lininoy a mbo so gowa iyan. Mataan a so kasinay o mama ko 10 a babay, na malbod on oto a dosa a di so kasinay niyan ko karoma o siringan iyan. Go so kapamankhawi niyan ko 10 a manga kawalayan, na makhapoon oto a dosa a di so kapamankhawi niyan ko siringan iyan. Inisorat so bagian o manosiya ko kapakasina sa khabalak iyan dn anan sa di ndowadowa. So mbala a mata na aya kapakapsina niyan na so pangilaylayan. Go so mbala a tangila na aya sina niyan na so kapamamakineg. Go so dila na aya sina niyan na so katharo. Go so lima na aya sina niyan na so kapakakapet. Go so ai na aya sina niyan na so kilakadn on. Go so poso na pkhagdiyan ago di makandingandingan, na so piyamalongan i pphakatanto ron odi na di niyan di mapakambokhag. So kasokara a ragom a potaw ko olo o mama, na aya on mapiya a di so kapskowa niyan ko babay a kna ba on halal. Skaniyan so kapakipangaromaan o mama ko wata iyan ko isa a mama, na pngaromaan iyan mambo so wata o pd iyan sa da a btang odi na da a mahar. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inisapar iyan so kakharomai a sagar. Sadn sa taw a miyatay a initnan iyan so kandidiyagawii ron go moraok amay ko matay, na mataan a ipsiksa on so nganin a di ron di kandidiyagawii go moraok sii ko kapakatalingoma niyan ko alongan a maori. So miyawapat na siksaan ko kobor iyan sabap ko nganin a kiyandidiyagawii ron go moraok. Sa taw a sepa sa salakaw ko Allah, na sabnar a miyakafir ago miyakapanakoto. Sa taw a gii sepa na sii sepa ko Allah odi na ba dn tetern. Sa taw a isepa iyan so sarig na di rkami pd. Sa taw a sepa ka asar bo a makasonti ko tamok o isa a taw a Muslim a marata a antap iyan on, na mipmbaratmowa iyan so Allah sa tanto a pkhararangitan o Allah subhanahu wa ta'ala. Pananggilai niyo so kadakl a kasepa, ka mataan a ikhamonapik. Oriyan iyan na ikhapadng o baraka ko tamok. So sapaol na ikhamonapik iyan so dagangan, go ikhapadng o baraka, maana limo. Sa taw a pangingiringanan iyan so isa ka kawm na pd kiran, di rkami pd so pphangingiringan iyan so salakaw rkami. Inisapar o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so kasimintoa ko kobor, ago so kapphagontodi ron ago so kambalay ron. Amay ka timoon o Allah so miyangaoona a pagtaw ago so mori a pagtaw sa alongan a maori, na iporo so pandi o langowan a tangakal, na ptharoon kiran a giyai so inakal i polano a wata i polano. So kaontodi ko ator a plangga a matotongon so nditar niyan na manaros ko kobal iyan, na tomo oto a di so ba niyan pgontodi so kobor. Sa taw a kababayaan iyan a kapkhatindgi ron o manga manosiya igira miyakadarpa, na pntawin iyan so darpa iyan ko naraka Jahannam. Da a oripn a galbkn iyan so katharangni a ba on di lkai o Allah so pinto o kamrmran. Sa makaneg sa taw a gii niyan pagiitodn so miyada a tamok iyan sa sold a masjid na tharoa niyo ron a di rka dn pakakasoyin o Allah, ka mataan a so manga masjid na kna ba giyanan i inimbalay ron. Di niyo ppamanintaan so shaytan a skano na di kano di mamangni sa makalidas kano ko karataan iyan. Pitharo o isa ko manga sahaba a matatago ako ko talikodan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko koda iyan, na minitkaw a minigps so koda ami, na miyatharo akn a kiyasokaran a shaytan. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a di ngka di sintaan so shaytan ka arati a ppangni ka sa masiyap ka ko karataan iyan. Ka anda dn i gii ngka san katharoa na ppkala so shaytan sa taman sa malagid o walay. Na tharoon iyan a sabap ko kapasang akn. Ogaid na aya tharoa niyan na bismillah, ka anda i katharoa ngka san na makaitoito so shaytan sa taman sa malagid o tndk. Di niyo pphanintaan so mayaw ka mataan a mapphakada iyan so manga dosa o mbawataan o Adam sa lagid o kapkhalimpiwi o tatapan ko tangis o potaw. Sa taw a manolon sa kadadag, na miyaadn rkaniyan so dosa a lagid o dosa o miyonot on sa da a khalbat ko dosa niyan a isa bo. Inisapar o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so kapaginomi ko ngari o pananagowi sa ig. Inisagda o Nabi so taw a paginom a tomitindg. Inisapar iyan o ba pigiyopa so paginomn. O ba kano paginom ko pananagowi a pd sa bolawan ago pirak, go o ba kano nditar sa sotra ago bayobayog ka mataan a rk iran anan sa doniya, go rk iyo mambo sa akhirat. O ba kann o isa rkano so diwang a lima niyan, go o ba niyan paginomn ka mataan a so shaytan na ipkhan iyan so diwang iyan ago ippaginom iyan. Di pkasold ko sorga so gii makitolaka sa lolot iyan. Dowandowan iyan so taw a miyaaloy ako sii rkaniyan a da ako niyan salawati. Aya maligt na so miyaaloy ako rkaniyan na da ako niyan salawati. Sa taw a managikor sa aso inonta na ippanganop odi na ippagipat sa manga ayam, na mataan a pkhakorangan so balas iyan o manggawii sa 2 ka kirat. Siniksa so babay sabap ko bdong a diyorong iyan, na da niyan pakakana ago da niyan pakainoma. Di pagonotan a malaikat so mamagonota a adn a pd iran a aso a sasambiran sa tongkaling. Igira a miyailay ngka a so Allah subhanahu wa ta'ala na pmbgan iyan so oripn iyan sa pd ko doniya, na mataan a giyoto na pakadadamay niyan. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala a gowani a pakalipatan iran so nganin a pakitatadman kiran, na likaan ami kiran so langowan a pinto o manga shay, sa taman sa kagiya mabayabaya siran sabap ko inibgay ami kiran, na giyansing ami kiran tomakaw na mimbalingan siran sa kabrbrk. Sadn sa aya niyan mala a ikadidindng na so doniya, na baloyin on o Allah subhanahu wa ta'ala so kamrmran ko mbala a mata niyan. Pakamblablag o Allah, na da dn a makowa niyan ko doniya a rowar ko inokor iyan a bagian iyan on.